Welcome to Dan AIG YouTube. Talk am as e be with Apostle Alfred Uyinosa. Apostle Alfred don explain the reason why police dey take bribe. E don also advise our leaders make dem do the right thing. So make I leave you, make you hear from Apostle Alfred Uyinosa. My brothers and sisters, una good morning, good afternoon, good evening, depending on the area where you for dey connect with us this morning. We thank Baba God for this wonderful day wey He don create. Na only Him one dey put road where road no dey. Na only Him one na dey bring out water come out for inside desert. We thank Baba God this morning. And the people wey go do una good, dem no go dey far from una. Na God go dey fight una battle. And anything wey the enemy plan, e no go work against una in the name of Jesus Christ. Una good morning. Father, we say thank you for this early morning broadcast, Lord. As we will continue to talk, Lord, grant us utterance, feed us with the knowledge of your power. Lord, help our people to understand the messages so that they will begin to take the necessary step in the name of Jesus. We bind every form of distraction. Take all the glory, O God, in Jesus' name. Amen. So this morning, quickly, I no too waste time. I wan quick put mouth for this matter. Make our leaders do the right thing. Make our leaders do the right thing. The reason why our country still dey where e dey be say our leaders no dey do the right thing. Whether they be political leader, whether stakeholders, whether they be Christian leaders, they no dey do the right thing. All the people wey we call leaders for this country, they no dey do the right thing. Whether they be church leaders, whether they be imam, whatever capacity, whether traditional leaders, dem no dey do the right thing. So time don reach for our people to wake up, to begin to do the right thing, so that our state go move forward, so that things go dey waka well for our country. We don dey talk about the issue of EndSARS for how many weeks now? My people, the living condition of the Nigeria police worst pass any other thing. Una still dey aware say the Nigeria police no get health insurance. Nothing. They no get life insurance. Nothing. And they are not well paid. Most of these police officer, na dem dey use their own money dey sew uniform. Na dem dey use their money take dey buy shoe. Our police officer are not being taken care of. Tell me why they no go take bribe. And the highest form of corruption, e dey for inside Police Service Commission. When e be say for you to enter, you go pay money close to 150, 200,000. If they promote some of them, maybe they carry some of them transfer, they no go gree go because of the living condition. They go work their transfer come back. And these people now, na money they take dey block. Now imagine person wey no dey receive better salary. Tell me why e no collect bribe. And any police officer when e say e no wan take bribe, e wan do the right thing, go check am. They no dey live well. Go check their children. Their children dey live well. 95% of the police officers are living on bribe. And other major people wey dey cause am na their DPO and the ogas. If you wan really know how our police dey suffer, make you go check the rank and file. The rank and file for the Nigeria police, they dey suffer. Na only the ogas wey dey on top, na dem dey enjoy. They dey use the head of the rank and file till they succeed. So this time, everybody need to cry. Make dem pay Nigeria police well. That another, they no dey pay them well. They are not living well. I don first talk am before. If you go some police station, e dey smell. They no get good toilet facility. Their children no get good school for barrack. How can, in fact, 2,000 naira a day, how can somebody protecting life and property dey live on 2,000 naira a day? Some 3,000 naira a day. How would they survive? Tell me why they no go take bribe. And especially when they don give them gun now, it is finished. License to do and undo. This one na the area where our government, our leader need to wake up to do the right thing. No be to EndSARS, you give am another name. The problem has not been solved. Even if they remove all the police, put new one, the same problem still dey there. If they like, they remove all the police, go put graduate, go put professor, go put lawyers, go put doctor, go put nurse, e no go still work. No be to change the people, na to change the structure. No be to change the people o, na to change the structure. The structure wey they put for ground for the Nigeria police, e dey make the average policeman dey live in poverty. Imagine person wey dey poverty, e go thief, e go collect egunje, e go collect bribe to take survive because their salary e no reach anything. They are not well paid. Some rank and file salary na 60,000 naira. How e wan you take use 60,000 take care of family for 1 month? I know some people go say, "Ah, the money big now." That one na change. Person wey dey comot in the morning, come back in the evening, dey protect life. E put your life under danger. E family, e children life dey under danger. How e wan take protect life? This one na the area wey me I go feel say make government, our political leaders, make they get up, make they do the right thing. No be to change name. No be to change name. No be to give dog new name because na dog na dog. If you like, you call am Jimmy Swaggart. If you like, you call am Jackie Chan. If you like, you call am Desperado. Na still dog. Na still dog na dog. If you like, you give am Bingo. Or when you call, give am a sweet name. Na still dog. So if you no train dog well, you no take care of dog well, e go bite you. Na so Nigeria police be. So all the things wey they say they want to change their name now, e go still bounce back on the citizen. E go still bounce back on us because corruption is already in the blood of the Nigeria police, irrespective of the department they belong. And this area must be looked into. Una dey aware say Nigeria police don get health insurance? If anything happen to them, they are on their own. They are on their own. That's why by the time they don hold gun, na so they dey do anything wey they like. Dem go dey do anything wey they like. Na every day we dey talk this thing. Na every day we dey talk this thing. Make they pull down the entire structure of police. Make they start all over again. No be to change name. No be to end. They no end anything. Na to pull down the entire structure. Make they start all over again. See, if they like, make they bring Oyibo come, make they come stay for inside Nigeria police. The system go still corrupt the Oyibo. If they like, make they go India, go pack police come. So yeah, all the police in Nigeria go to India, India police come to Nigeria. The India police go even do worst pass the police wey first dey before. You know why? Because of the bad structure. Because of the bad structure. Imagine person no dey fit. Some police no dey fit pay their, they no dey fit pay school fees. Some no dey fit pay house rent. Why? Because if you go their barrack, no be here. So the living standard of our police need to be upgraded. That's the truth of the matter. The living standard of the Nigerian police need to be upgraded, or else we'll just dey waste our time. And we will keep wasting our time. Imagine some police officer, na one uniform dem get. Some na two. Some na two. Thank you, my brother, Pastor Fred Vincent. Na the truth be this. If you go check barrack, na rubbish. E dey smell. Their living condition is so bad. Na those people you say make no take bribe. Na those people na you say make no use gun take collect money from people. Na those people you say make dem no intimidate the people. Even if dem Swift or whatever name dem call am, dog na still dog, police na police. Corruption dey their blood. Go and check. Our police are suffering. Why our politicians dey carry big big salary? Stakeholder dey carry big big salary. At times you go call police, dem no go see motor take come meet you. So many wey I don experience. Go check some there for some police station, divisional hospital, no motor. The Hilux wey go dey there, you go dey pursue, the Hilux go dey pursue thief. The thief go even use leg run pass the Hilux. Go Gbowo police station. The two Hilux wey dey there, e pass dead body. I'm telling you. Some the jar no dey work again. Some of the Hilux tire no dey. Imagine, na the police people dey use the Hilux, na dem go buy tire by themselves. This one no be wetin dem tell me, na wetin I don see. Na dem go buy tire by themselves. Na dem go fuel that motor by themselves. If e spoil, na dem go repair am because dem give dem target. Tell me why dem no go take bribe. Tell me why dem no go take bribe. Tell me why dem no go get POS. Tell me why dem no go dey, oh God. See, what is not good is bad. E don reach our leaders to begin to do the right thing. Na the truth be this, what is not good is bad. Our leader need to wake up when I begin to do the right thing. Come on, Gbowo police station, dem no get operational vehicle, e no dey. Now the question we dey ask, where police mechanic workshop? If you go police mechanic workshop, you go shock. You make you go see Hilux dey rotty for there. Dem no fit repair am. This one no be story. Dem no fit dey repair am. Police motor dey spoil for workshop. Because by the time dem write to go repair am, before dem go come approve and do everything, time don go. Na there that motor go rotty put. So even if government dey buy new motor, no maintenance culture. Motor dey spoil like any other thing. Many wey I don see. And these are the people you say combat crime. Na the people say make combat crime. God forbid, my children cannot join the Nigerian police. God forbid. I no go even allow any member of my family to join police. God forbid. Because their living standard worse pass chalk pusher. Their living standard, their standard of living worse pass chalk pusher. How you go expect officer to use him money sew uniform? Use him money sew uniform. Some get two. You will see some uniform from black, you know, e come become white because e don die. Sun don kill am tire. There was a day I had to give some of my black shoe to police officer. Yes. Now I had to buy my own black shoe I dey wear. I no fit bear am. I have to pull am for leg, give am to police officer because I come dey shame. That's the truth of the matter. That's the truth of the matter. I have to shoe, black shoe wey I get, I have to give police officer make e wear. And many times I don go police station, I no dey fit come out. I say, ah, you go dey pay me. I say, okay, take, take. I'll see your money, I'll come out. Why? Because their standard of living is too poor. What is not good is bad. Make we begin to tell ourselves the truth. Tell friend truth, you no dey kill friend. No be say I dey join the police and the rest, but make we tell ourselves the truth. The Nigerian police are not living well. They're not living well. Imagine person wey go say, you go say make e protect you. You go dey inside sun, rain go dey beat am, sun go dey beat am. Go check police station. Go see as e be. Na bad thing say our police dey live well. If dem live well, then now if you pay dem well, Then you put serious punishment. Say anybody, if you molest the citizen, you collect bribe, you go to jail, or dem go hang you. Those police go sit well. Na the truth of the matter. What is not good is bad. Our police are not living well. Go and look at them, so dirty and smelly. Go police station, you go, you come back, your body go dey smell because of the condition. Mosquito everywhere. Dem no get light. Dem no get good communication system. Nothing. Our leaders need to wake up to do the right thing. What is not good is bad. I have them as friends. Each time I look at them, I dey cry. And this is the people you want to say, go and combat crime? No. Our leaders, una wan dey check the police for another country. Una wan dey check their living standard, their standard of living. Una wan dey check am. And all of una dey travel out abroad. Una wan dey see the way dem dey take care of other police. Una wan dey see them, una blind. And the same people you say make dem not maltreat the citizen. No be to change name. I first dey talk, and people think say I don't know. I know wetin I dey talk. No be to EndSARS, no be to change name. Pull down the entire structure of the police. Pull the structure down completely. Or else, forget. Dog na dog. If you like, you call am Bingo. If you like, you call am Jimmy Swagger. If you like, you call am Whiskey. If you like, you call am Cauldron. Na still Bingo. Na still dog. Police na police. E no get the name wey you wan give am. The system need to be overhauled. Put down the entire structure. Then you come put law for ground. Then put law for ground. Say any police, after collecting good salary, and they catch you, say you intimidate the citizen, you dey collect bribe, you be sacked, and as they sack you, they go put you for jail for 3 years. I tell you, our Nigerian police will sit tight. I tell you, the Nigerian police will sit tight. Now, by the time they dey find money, right? See, now I tell you now. By the time they don give them target, they dey find money, they'll go junction. They'll say, "Oya, make una go dey catch vehicle wey no get particular, no correct." Oya, they'll dispatch them go junction, operation, see your particulars. Is that the work of the Nigerian police to be checking particulars? You know why? They need money. So how many vehicle they catch, that they go determine how much they go get and how much they go remit to their oga. What is not good is bad. Make we dey tell ourselves the truth. Tell friend truth, you no dey spoil friend. Tell friend truth, you no dey spoil friend. So by the time they don dey roadblock, especially those people, traffic warder wey we dey call yellow fever before, those people were worst well well. Na the even worst. They look for the next available motor to catch. You don't have your headlight, your back light, your green light. You know why? At that particular time, no money again. No money to able to eat. No money to pay school fees. Salary na 60,000 naira. So who does that? Who does that? Make una go check foreign country. Make una go see the way they dey live well. Police go dey with you, you no know say na police. 15, at time for 20 years, police go dey your compound, you no know say na police. 20 years for that country, 20 years o, police go dey the same compound with you, you no know say na police. Why? Because people dey come, dey carry their clothes go dey wash. You don't even know. You don't even know. You never know say na police. If you see policeman shoe, I swear to God, Allah Akubar, I don expire, but then he go do something like this. I swear to God, he go come open mouth. And these are the people who say make combat crime. How? He can never combat crime. He no fit. He no fit. So that's why they will continue to live. That's why they will continue to be corruption in the Nigerian police. For us to eliminate corruption is to pull down the entire structure. All the big big ogas need to be tried because they make all the rank and file dey suffer. That's why you say SARS come become big rich people. No SARS, I can tell you today, no SARS no get motor. If you see their motor, no be here. But why the normal conventional police dey struggle to buy bicycle or machine? If you see the jeeps wey some of the SARS dey use, you go shock. Jeep, How much be salary? Because they are living on the people in the name of looking for the Yahoo boys and the rest. No be to ban SARS, na to pull down the entire structure of the Nigerian police. Pull it down completely. See, even if they remove all the police, go bring, put professor, put lecturer, put lawyer, put doctor, e no still change. Because wetin dey there, e go corrupt them. Wetin dey there go corrupt them. So no be to change the name, na to pull down the entire structure of the Nigeria police. I'm telling you, na to pull down the entire structure of police. Each time I listen to this officer dey complain, I say, ah, ah. I'm gonna tell you the truth. If you see them dey complain today, operational vehicle, na them dey service this operational vehicle by themselves, na them. Where do they get the money from? From the people. From the people. From the people. That is where they get the money from to fix those operational vehicles. Our politicians now go pack. What is not good is bad. What is not good is bad. When I see some of my police friend, their motor, their motor. Some no get tire again. No tire. Na that motor, na you say make dem take pursue thief? How? How? So, e get some one day wey dem go arrest somebody. The motor no enter jar. The operational, e no enter jar. Who? Oh God. Wetin wan spoil don spoil. All this one na my personal encounter. Wetin I don observe one on one. The Nigeria's police structure need to be pulled down completely. No be to change the name, na to pull am down completely and put these guys on good salary. As you put them on good salary, then pass judgment, punishment. Anybody they catch you, Nigeria police will sit tight. If not be that one, forget that name wey they say they don give am now. Forget, forget. Na jege, na audio, audio, na audio banning, audio, audio. No, our Nigeria police leaders, audio. Like say I fit carry up the now. They don't get health insurance. They don't get, Nigeria police don't get health insurance. You hear me? Nigeria police don't have health insurance. Make I see whether they will fit talk to, any of them will fit talk to me this morning. Because enough is enough. Yeah. Hello, Pastor. Morning, sir. Yeah, good morning, sir. How are you, sir? I'm fine, sir. How then? Yeah, fine. Bless you, still dey sleep. No, I don't wake. I get like that. Okay, I beg. How mommy and the children? They are fine, sir. Okay, I beg. I don ask you some questions. I dey try to put something together for the Nigeria police so that make government look into una situation. Okay. I wan find out. Nigeria police, una get a health insurance? Give health insurance. NIS. E dey function? E dey function now if you dey inside. Okay, if you dey inside. E dey function. E dey function. Good. Now, what about the living standard of the police? How una salary, how e be? Very poor now, very poor. The salary dey very poor. Very poor. Now, what about una children? Una children dey under safety scheme? The same scheme, NHS. Okay, una children dey NHIS. Four children and what, your wife and your wife. Okay. I also hear say some of una dey sew uniform for una sef, na true? No be all sef, all. Anything about, if you see anything about us, you buy by ourselves. Jesus. Nothing they give us. I think no be give me shoe that time. Yes, I remember say me give you shoe. Every, if you, any, from head to toe, complete, na buy the van. Jesus. Nobody go second, nobody go second trip. Nobody. And you are aware of the Mopato motor wey they use. Yes. You are aware for that one. Yes, I dey aware for the motor. You are aware for the fuel, for the maintenance, everything now. For the maintenance, now they do am by themselves. Everything, anything concern that motor, now we dey do am. Now, which area una wan make the citizen for help una now? Because we dey concerned, no be to change the name. Abi, more than which area? Many people dey talk like that, yes. Change the name. Okay, no be to change the name. Yeah. Okay, so wetin una want? What you want now is that make dem improve our welfare. Okay, welfare. And anything wey concern, any allowance wey concern, they should give. Okay. Yes, so even where we dey, where person dey, so no, I mean, if it concern our accommodation, it's very poor. Okay. Very poor. Everything about, even without, like, where I dey barracks now, now we dey use our money dey maintain about ourselves. Jesus. So everything about it is poor, very, very poor. No good. Okay. So we need improvement in the Nigeria police. Okay. So that the thing go balance. If not, the still no go balance. Okay. So which means this changing of name now na just an audio, abi? Yes, now. Make they change it. Make they change it from bottom. Make the thing be okay. No be by name. Okay. Okay. It's not by name. Okay. Thank you. I'll reach. Thank you very much. I'll reach station later. Okay, sir. Yeah, I'll reach there. I dey off today. Okay, you dey off. So when you take the station? Na tomorrow I go dey work. Good. I'll come there. Thank you, sir. My people, una don hear from the horse's mouth. Una don hear from everything, from head to toe about police. Now they be done by themselves. And no be all of them who get access to the NHIS, so una know that one. This one I dey the NHIS. And no be all of them the NHIS. Hello. Good morning. Hello? Yeah, I better reduce the device wey dey take listen. Hello. Yeah, reduce the device. I beg, anybody who want come here, reduce the telly or anything wey they use, make the call no conflict. Una don hear for yourself. Even police now don even confirm say no be to change name. So when I dey talk, I know wetin I dey talk. No be to change. Una don hear now from police. No be to change name. Na to change the entire structure. Imagine police officer, na dem from the big, na dem dey take care of themselves. Na dem dey take care of themselves. From A to Z. Make I call that police officer. Make una dey hear am. This guy go where they dey stay. Na dey, oh God. If you go barrack, na dem dey take pay their hospital light bill. Na dem dey do everything. Nothing. The people say na no. Me, I see. No, I first dey talk, I say, come. When I no answer, I know wetin I dey talk. When I teach, I dey joke. When I say no, let me start dey joke. I no dey joke. The entire system need overhauling. Need to be pulled down. I want to call that police. Because this is time for our leaders to wake up to do the right thing. See this one not pick. Make I call the one when I know on that one. Me, I get them plenty. I get their phone number. E have plenty. Iran wa bun. Iran bun. They plenty. Go and check their condition. Yeah, hello, good morning, sir. Good morning. Na me, Uyi. Good morning. Yeah, good morning, na me, Uyi. Uyi. Yes, architect, pastor, all of them. Uyi now. Okay, I got you, sir. Yeah, good morning. How body? We thank God, sir. Yes, I beg, I dey try to do some things about the Nigeria police. And I need some information about you, about the Nigeria police and the area where una wan make the citizen put mouth so that make our government sit down do the right thing for una. Because I know say dem dey take care of una well. Yes. So, like, which area? Just talk to us. Talk to me this morning. The area I want, make you react. You dey hear me? Yes, I dey hear you. They are against SARS, against SARS. Okay. Let them kukuma remove Nigeria police force. Okay. They don't like Nigeria police force. Okay. None of the SARS, SARS, SARS. Let them kukuma crop out Nigeria police force. Okay. So when they have problems, they should not call any police. When they start kidnapping them, killing them, they should go and meet thugs. Okay. Now, yes. What about the living standard? Una take dey live. How? Una get to take care of una? No, welfare package na zero. Okay, they are not doing that one at all. Okay. They are not, go to Ghana. You see constable in Ghana police. Their salary is about 200,000. Jesus. Come to Nigeria now. Come to Nigeria. Constable is about 45,000. So they are not doing anything. Jesus. I'm telling you. Jesus. Come out. Then what about una uniform and the rest? Una who dey do, una government abi na una? Na we dey use, na we dey buy am by ourselves. Jesus. Okay. Na, like me now, na we dey buy am by ourselves. Okay. Na we dey buy am by ourselves. Like me now, I use almost 45,000 naira take buy my camouflage and my boots. Jesus. I'm telling you, I have many witness for that. Okay. If they don't call me, I'll come and speak. I'm not afraid of anybody. Yes. I bought my uniform myself. I use that money to buy my shoe, buy my beret. Even at times, if there's necessity, I use my motor to carry other policemen. I use my money to buy my fuel. Nobody care for that. I'm telling you truth. I'm not lying. They know now. They know. The authorities know what I'm talking about. No policeman. No policeman. They issue uniform too. All of us use our money to buy our boots, buy our beret. If there's social distance now, we far away. We use our money to transfer fare. We use our money to transfer ourselves. Nobody care for that. Ah, okay. When you take the office? Hello? Yes, when you take the office? I just around 9. Okay, I'll come office. I need to see you. All right. Thank you, sir. Yeah. Yeah. Oh, sorry, get wants to talk. Oh. This is the second police I don call this morning. Imagine police go use 40,000 naira take sew you uniform, and you go say me no take bribe. Yeah, hello, good morning. Hello, good morning. Is that Apostle? Yeah, this is Apostle. Good morning, ma. Good morning, ma. Okay, all right. The contribution I want to contribute in this situation is that our government system is very bad. Yes, ma. Our government system is very, very bad. Because even a cleaner in abroad, you can't use your money to buy your shoe that you use to clean. You can't buy your clothes that you use to clean. Talk less of policeman. Because I've been watching you all since when you started, and I hear what you say concerning police. Where we are living, I did not know policeman is living with us going to 20 years. Until the day my husband jam down the road, say, "Ah, Oga, you be police." Before we know that that man be policeman. Because of the system. Our system in Nigeria is very, very bad. Really, it's very, very bad. Imagine a policeman with family is receiving 45,000 naira. How can that policeman not become a nuisance on the road? They will fight by fire, by force in order for them to be able to carry on their family. Yes. Before we start all these things, we have to talk to our the head. May God don collapse the foundation of Nigeria and rebuild it again in Jesus' name. Amen. Because many of us, we are afraid to come home. We are very, very afraid. Somebody that is above 20 years in abroad, no matter what we have here, or we have a document, we have documented you, you have a this, you have house or anything here, there is nothing like your home. Your home is home. All right. But everybody is very afraid when you see all these things that Yes. happen. Police dey try, mommy. Police should be afraid. Police dey try to come in. Afraid at home. Yes, police dey come in. May I pick you? For you to sleep at home, you use one eye to sleep and you are there, you cannot even, sometimes you may forget to close your door, but you will still sleep very fine. So all these things, they have to talk from our head because they travel abroad and they know what is happening abroad. They're supposed to use that system to repair our country. I don't know the kind of leader we have. Even last time when they were protesting Europe, they said Nigeria is richer than many countries in Europe, that we are becoming nuisance all over the Europe. Police dey come in. Hello, ma. We don't have respect because of our leaders. Yes, hello, ma. We don't have respect. Police dey come in. May I pick the call? May I pick the call, this policeman? God will bless you. Amen. Sir? Police dey come in. May I pick the call? We don't have. Hello, sir. Hello? Yes, sir. Hello? Yes, sir. I dey on call before. Yeah, sorry. You are saying, end SARS, end SARS, Yes. end SARS. Is SARS the problem of this country? I want to know if SARS is the problem of this country. There are people there. Yeah, there are some politicians there, and there are some people in this country. If you go to their account, you will see trillions of naira. Where are they working? Where do they get money from? They are saying, "End SARS, end SARS, end SARS." I want to know if SARS is the problem of this country. Help me to ask them if the problem of this country is SARS or not SARS. They don't know what they are doing. Thank you, sir. No. Thank you, sir. Yeah. All right. So, see, tell friend truth, you no dey keep friend. God wey dey arrange this broadcast, God wey dey say talk am as e be. I no wake up one morning say, "Oh, I wan begin dey address Nigeria situation." No, there is big problem. There is big problem. If they like, they remove all the police. E no go still solve the problem. What will solve the problem is total overhauling, pulling down the former old structure. Now, e like somebody say wan renovate house. You wan renovate house o, you only just go there, you look am, you just come paint the house. You no check if the foundation dey okay. You no remove the roof wey don dey leak. Some of the PVC just scatter, you no change am, you just go there, you just paint am. You call it renovation. That's what they are doing to the Nigerian police. I no dey speak for them this morning, but na wetin I dey see, wetin I dey hear is terrible. It's terrible. It's terrible. It's terrible. So, my people, this will continue to dey talk. So when I say no be to end SARS, people think say I dey joke. No be to end SARS. Na to end corruption completely. Na to pull down the structure of the Nigerian police. Pull down our political structure and start afresh again. Then this country will move forward. No be to give dog. Dog na dog. If you like, you change your name 20 times. Na still dog. Dog na dog. If you like, you change the name, e still be dog. So, my people, this matter dey na wetin we suppose really sit down look. Oh God. If I tell you wetin my eye don see for stations, I go say, "Ah, God." If you go their environment, so dirty, I say, God, wetin? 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 So, citizen, we get a big role to play o. Because this, whether na SWAT, SWIFT, whether dem dey call am, that one another SARS in disguise, because dem no disband SARS. I dey tell una, I dey joke. The system need to be overhauled. Na to pull down the entire police structure and raise new one with good mentality, or else forget. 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 Our police are not living well. Their children no dey live well. Their children does not live well. Abi na their wife? They're not living well because they are underpaid. Dem dey underpay them. So my people, this one na the area wey we need to look into. Then you go know say our leaders, dem no dey try. They are wicked. All this from Inspector General Police down, up, down, they are wicked. They don't care. So when I talk, they say we need SARS. I know wetin I dey talk. I know wetin I dey talk because dog na still dog. If you like, you go call am Jimmy Swaggart. If you like, you call am Jackie Chan. If you like, you call am George Bush. Na still dog. So my people, na this area I wan make we react on. Make you compare Nigeria police. See that police wey call now. Ghana police dey receive, custom dey receive 250,000 naira. They our own dey receive 40,000. How tell me say they no dey corrupt? Why would they not be corrupt? Why would they not take bribe? Why would they not take bribe? Why would they not use their gun to intimidate the people? Why would they not be rich overnight? Tell friend truth, you no dey kill friend. Na so we continue to dey put mouth. That one na for the Nigeria police. Then the last thing I will put mouth this morning, na be our universities. Our university is nothing to write home about. Una know say ASUU dey strike now. Federal government no fit. Federal government no fit keep to their promise. Every year, na so so ASUU strike matter. Every year. Na children wey suppose don graduate, wey go go school to graduate for 4 years, they will end up staying school for 6 years, 7 years because of federal government. And all these people, their children dey abroad. Their children dey the best university for abroad. Imagine children wey go university to go study mechanical engineering. E get 4 years. E suppose stay 4 years. Because of strike and the rest, that pikin go come go graduate 7 years. Then as e graduate, now, if you wan come go work, they'll say, this office, working experience, your age must not be less than 25. Meanwhile, the boy don become 27 years old. How you want to get work? Yet, all these our senators, our governors, all their children, dey for this university. Why they leave the poor to survive for themselves? They leave the poor masses to care for themselves. Go check our university, underfunded, no good computer system, nothing. Una go check am. Make una go check am. Our university be like a mushroom where the gbogbo ta gbogbo ye. No good environment. Go and check it. Pay lecturer salary, una no wan pay. Agreement wey una don agree, una no gree keep to the agreement. Una no gree keep to the agreement. Ha! Na wow. Nigeria, we still get long way o. We still have long way to go. Long way to go. Long way to go. Our way still dey long. Long way to go. Oyipe. Oyipe man. We still have long way to go. When some of us talk, they say, "Hey, apostle, apostle." Go and check our university. No light. You are very correct, my brother Kelvin. You are very correct. We are tired of everything. We are tired of everything. Everything completely. We're tired. We're tired. Go check university. Zero. You cannot boast to say, "I wan go school. See when I go graduate." To be, e no dey. E no dey. Ha. Wow. Na wow. Na wow. You go check. Hello. Yeah, God bless you, man. Good morning, man. Fine, oh. I dey discuss una matter this morning now. So I beg about university. Make una put mouth for this matter. I dey on live now. I may just put mouth for this matter. Yeah, I beg, introduce yourself, man. Okay, good morning, my people. My name na Mrs. Omoniro, Doctor Mrs. Omoniro. Yes, ma'am. And I be lecturer for University of Benin. Yeah, we dey hear you. Go ahead, man. So the matter wey dey ground concerning this ASUU strike matter be say the way wey government dey take dey treat lecturers, I wan make people know say lecturers na the highest level of teachers, and na teachers na im dey make people for this, na dey teach everybody wetin dem know for this whole world. Then professor na im be the highest level of learning for the whole world. Yeah. And I tell you, go check all professors' payslip. The name wey you dey hear, professor, na big name, big wahala. No professor dey earn more than 310,000 naira. Go check wetin dem dey pay dem. Go their bank, go ask anybody. Meanwhile, all these our political leaders, wey be say most of them no even get first degree, dem dey earn almost 20 million or even more than 20 million naira for one month. But that one no be even wetin dey pay me. Another person money no dey pay me. Wetin make ASUU dey on strike be say, for 2009, how many years from, e don tey, e don be about 11 years ago. Yes. Na im government put am for paper, say dem wan increase lecturer salary, dem go fund universities. Our universities no good the way the thing be since 2009. 2009 pass, dem no do am. 2010 pass, dem no do am. ASUU still remind dem say, "Ah, government, una don forget the paper wey una put sign, all of una sign, see the signature, see our signature." Dem say dem no answer. 2011, ASUU go on strike to remind dem. Dem come come, dem say, "Okay, ASUU, make una no vex o, we go do am for this 2011." Dem come put am for paper again, come do memorandum of understanding. 2011 pass, dem no do am. Dem no do anything. Our universities, dem just dey decay more and more. If you come University of Benin, na so you go see people dey sit down for ground. If you go other universities, na so things no dey work. Vice chancellors go dey work, dem go dey find money, dey find money. Sometimes dem go use their money take dey run school. That one no be how e suppose to be. 2012 pass, dem no do anything. 2013, na im ASUU go on strike again. The matter come be like say e wan better. As e be say e wan better, our leader that time, Comrade Festus Iyayi, before we know, as dem dey go for the last meeting, Dem kill am. na im dey organize one accident, waylay am for road for Lokoja, kill the man. Since that 2013 till today, the matter no get head. E go go front, e go go back, e no get head. Which kind government be this wey no dey listen to im people? Meanwhile, dem dey carry money, dey go house every day. Wetin come even dey pain me pass for the matter be say, for the whole world, this period of pandemic, government dey give im citizens money, dey give their citizens money to survive, you know? Yes. And even giving people that are not working money. They are trying to make everybody survive. And then it is now, to our greatest amazement, it is that time that Nigerian government decided to withhold salaries at a time like this. And when you know that in a family, like I said before, professors are like big name, big wahala. Yes. Every problem in the family is on the professor. Everything, anybody dey pass, professor. Once they hear that you're a professor, they think you have money. And everybody is dragging the professor up and down. Meanwhile, you see their salary for months. And you know that these professors or these so-called lecturers, they have children. You don say make school resume. Food no dey house. Then they go pay school fees. Then not only that, all these our politicians, their children dey abroad o. Yes. They go school. Na im make am nothing wey we dey talk dey enter their ear because their children no dey house. If to say any of them pikin dey house, say e dey for house as the ASUU dey on strike, so they for don call off this strike since. Yes. But e no dey touch them because their children dey America, their children dey UK, their children dey Ukraine, dey all parts of the world where they dey carry our Nigerian money, they say they send them go school. Our own children dey house because lecturers no go fit afford to send their children go abroad go school. No. Our children dey house with us for here. So we dey call on the general public. This fight, make dem join ASUU fight this fight. No be say dem go fight against ASUU, say because ASUU, no be ASUU don school. Na federal government no gree to pay us our money, make we take open school. So na so I see am, my brother. Yeah, thank you, ma. What about the condition for our students? How e be? Those, e get good computer lab? Na only say internet e dey. No, no, in fact, dem no lab. No, no, if you, they will just put the building say na lab, but equipment no dey. Vice chancellor don talk, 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 talk. They don write, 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 write. Government no dey answer. So when vice chancellor see the way the matter be, e come get wetin dem bring am say na alternative to practical. Yes. You don ever hear that kind thing? Na only Nigeria na im we dey hear alternative to practical. Person be scientist. Instead of am to go lab, go carry out duty, this thing, experiment. Yes. Because say the equipment no dey, they go come read am like theory. They go come read am like say, na im make am be say most of our graduates, when they go outside, they no go fit practicalize wetin they learn because most of them na paper. They no see where they go take practicalize am. No equipment for lab. What about light for universities, you know, NEPA supply? Vice chancellor dey try. In fact, like this our vice chancellor for University of Benin, if una know wetin she don try, she don do to make sure say light dey dey campus 24/7. And they dey pay every month. NEPA go dey give us bill of over 50 million, of over 60 million. Jesus. Meanwhile, federal government, since the beginning of this year, till reach now, never spend reach 40 million come the school to fund the university. Jesus. So make una ask me how this vice chancellor take dey fund the university. You see am? Say na big name, big wahala. When they see say person na VC or person na this one. So vice chancellor go up and down looking for money to take dey run school. Na im make all of us dey say make una join hand together. Make all of us fight this fight o, because e don tire vice chancellor, e don tire professors, e don tire lecturers. Make we make our government listen. As we dey talk of EndSARS, no be only EndSARS matter we go dey talk about. Make we dey talk of end corruption. End corruption. Na so. Thank you, ma. God bless you, ma. Thank you, sir. Amen. God bless you, sir. Amen. Yeah. So, my people, una go dey hear from the people because God dey take this broadcast to the next level. We go drag them. You can, una hear from lecturer now, it's so terrible, it's so terrible, so terrible, so terrible. They no fit voice again. Another thing be say our parents wey suppose dey fight for their children, parents fold hand. Parents wey suppose to dey fight for their children fold hand. Nigeria parents, make una wake up. Nigeria, I never see Nigeria parents for street dey protect for the interest of their children. I never see. Nigeria parents, make una wake up. Una dey sleep, make una wake up. Nigeria parents, make una wake up. Una dey house, una dey sleep. I never see parents on street dey protest for the welfare of their children. Since I was born, I'm getting old. I never see parents for street dey protest, say, "Ah, give our children good standard education." I never see our parents. Nigeria parents, make una wake up. Make una wake up. Go check developed country. If children no dey work with their children, you go see parents dey protest. But for here, no. Our parents go sit down, dem go fall down. Dem dey allow the children dey protest, allow their children dey suffer. Most of our parents are irresponsible. They are irresponsible. African parents, una wake up. Una wake up. Una no dey fit fight for the interest of una children. African parents, make una wake up. Make una fight for the interest of una children. We use God beg una. Una just sit down. Una dey allow una children dey protest. Una children go dey fight. Una children go dey house with una. Una no go come out to say, "Ah, well, my pikin suppose don graduate." Una no go protest. Because una like kickback, una like blocking, corner, corner. I go need to really talk to our Nigerian parents. Una no dey try. Nigerian parents, una no dey try. So I no wan say this morning, Nigerian parents, una no dey try. Na me dey talk, una no dey try. Una go allow una children dey suffer for themselves, una go sit down. By now, our parents suppose don dey street, dey protest. Say, "We no go gree, oh, we no go gree. Open school, make our children go." No, our parents sit down. Then una no wan die, but una wan make una children go die for police hand. Una wan make government go kill una children, but una dey house dey sit down. Yeah, God bless you, sir. I'm on program now. I'll call you back. So, we see, we go dey talk am as e be. Nigerian parents are part of our problem in this country. Nigerian parents are part of our problem in this state, in this country. They just fold hand. Their children go dey suffer, they don't care. Why is our parents so wicked? Why is our parents so wicked? Why is our parents so wicked? African parents, why una wicked like this? Why una wicked? Una children go dey with una for house, una no care to go protest. Una go say make una children go, make dem kill una children. Then una come make dem cry, they shot my children. Make you go, make dem still shoot your leg. Make dem still shoot parents leg. They say yes, they shot one parent's leg because of protest. Then they will change everything. Yeah, God bless you, sir. Good morning. Yes, I did. I put you on broadcast now. Yes, I'm aware. Good. Thank you, sir. Yeah. So, my people, they don dey come in. May I dress, may I go ready, come out. We will continue to talk the truth. Our African parents should wake up and fight for the right of their children. Africa parents, Nigeria parents, make una wake up. The average Nigeria parents, wake up and fight for the interest of your children. Now, enough is enough. JAMB go do their own. JAMB go collect money, collect money, collect money, collect, collect, collect. Parents go just fold hand. Ah, na wa for our parents. Na wa for Nigeria parents o, na wa for una. Na wa for una. Na wa. Make una go develop country. Make una go develop country. Make una see where parents dey fight for the interest of their children. Our own, our parents go dey fight for themselves. Self-centered, selfish people. Self-centered and self-selfish people. Na the Nigeria parents. The average Nigerian parent is so self-centered. Una no go come out to protect the interest of una children. Una go sit down. EndSARS now, all children dey street. Where the parents to say they should stop killing our children? All the parents sit down for his house. Doing what? Doing nothing. By the time police shoot one now, una go say, "Hey, they have shot my child." Where are you? Where are you? Una sit down for inside house. Dey cross line, dey treat stick, dey drink ogogoro, and dey do all kind of things. Talk am as e be. Una no see anything do me. Talk am as e be. The African parents are insincere. They are insincere. They are insensitive. Our African parents are insensitive to the plight of their children. Insensitive to the plight of their children. Since ASUU strike dey on ground now, how many parents don come and come protest to say, "Ah, president, governor, president, make una answer our teacher so that make our children go back to school"? No, na to dey talk with her. Make una come out. Make una come out. Na once person dey die, but una no go die. Wetin? Our parents, una too dey fear. Una too dey fear. For once, you guys should wake up. You guys should wake up to fight for your children. For once, you guys should wake up. You guys should, African parents, wake up for once and fight for the interest of your children. For once. No good health system, una sit down. No good education, una sit down. Not una sit down, una just fold hand. Una just fold hand. Doing nothing. Allow the children to fend for themselves. Africa parents, una get up, especially Nigeria. Una too like enjoyment. Our papa, mama, una too like enjoyment. Yeah, mommy. Hello, talk am make we see am. Na so. As you dey see am. Na so. As you just dey talk about our parents matter, so e get wetin come my mind. Okay. In those days, I wan even address the women. Even if men no get up, women, African women in those days, na dem dey cause revolution. Na dem dey make things dey happen for society. Yes. Wey be say if anything dey happen for our village that time, women go come tie wrapper for chest. Dem go go meet the strongest man for the village, no matter how e think say him strong reach. Dem go lose wrapper for am. Before you know, the narrative go change. But nowadays, women just dey, they just feel say na to dey nonchalant about things wey dey happen for the society. Make Nigerian women, make we get up. Make dey call on Nigerian women. E get one time dem dey rape all our girls. Rape, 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 rape. Nigerian women no fit do anything. They no come out. No. We even call them. We call. We do Facebook message, everything. We do video. Call them for where? They no come out. But when e reach time to share wrapper and to share 3,000 naira for election, all of them dey jump up and down. Enough is enough. We are mortgaging the future of our children. If we not talk now, nobody go talk for our children. And we also need to show them wetin our parents do to take liberate us. Wey be say if we comot, if we no dey again, the youth of nowadays, na dem go come still show the children of tomorrow how dem go take liberate themselves from oppressors. Because whether we like it or not, there will always be oppressors in governance. Yes. So women, I dey call on all African women, wherever una dey, make una join hands, make una shout, make una come and say, una don tire to dey feed una children for house wey dem no dey do anything, make dem go back to school. Una no know wetin happen. You know say house rent wey una pay for una children, when dem come back to school, una go still pay another one. Yes. So why dem dey carry all the millions dey go house? Una children dey house and una go suffer am at the end. So if you no talk, you go die. If you talk, you go die. So why not talk? Maybe you no go die. Thank you very much. Thank you, ma. God bless you, ma. So, this matter, we go continue from here this evening. My name is Jeremiah Apostle Alfred Uyinosa, aka Talk Am As E Be, no shaking. Eboide. We begin to talk to our women, our parents. We begin to talk to una. Buhari increase fuel, una sit down for house. Bag of rice na 30 something thousand, una sit down for house. Nothing. See, God can never do for you what you can do for yourself. God no go help us. God can never help us. Make I tell una. Some people go say, "Apostle Alfred, wetin dey talk so?" Let me tell you. Let me tell you the reason why God no fit help us. In the book of Genesis, the Bible says after the creation, and God said, God relinquished authority to man, said, "Let them have dominion." God relinquished authority to man, say, "Let them have dominion." So God give us authority to get dominion. So why pray for what you can change with your hands? That one for the creation process. Now, we'll come down to the book of First Chronicle, when the children of Israelites get problem with Goliath. Wetin happen? The children of Israel go do, do, do. God dey look them. Herod go come. I mean, Goliath go come. He go threaten them. He go curse them. They go run. God not do anything. Why? Because God already handed the word over to them. They not do anything. Until God, until David show up, come challenge Goliath. Now God back David up. So, make una say God help us. God can never help you. God no go help us. We should stop praying for the problem we can solve with our hands. There are some problems that don't need prayer. You need wisdom. You need wisdom, boldness, and charisma. Boldness, charisma to confront it. God no go help us. God no go help us. Na the truth be this. The creation process cannot be, God no fit break the process because of una. God can never break a covenant because of any of us. God no fit break our covenant. So if we dey wait, oh God, oh God, God cannot help you. See, the Nigerian Christian be like man wey e marry. E dey wait make Holy Spirit make am get belle. How? Play your part. Nigerian Christian, make I tell them, I see, sorry for using that language. Nigerian Christian be like person wey go market. E buy beans, put am for water, e no put am for gas, e dey pray, "Father, in the name of Jesus Christ, I want this beans to done." If you no put am for stove, you go die of hunger. Na so Nigeria problem be. Na so Christian be for this country. What is not good is bad. So now we should say, "God help us." God can help you. You no see abroad. Are they not living well? Na God. Una no see Dubai. They no be Muslim. I beg it. Oh, see, mo leave that, mo relieve, mo stop that over righteousness. Make we stop over righteousness. See Dubai. No be our people dey go Dubai. No people dey go Dubai. No be people do Dubai. They only pray. They only go church. I beg, they only go mosque. You want tell me say all people wey do Dubai will go hellfire? Na lie. You want tell me say na all Indian people go hellfire? Na lie. You want tell me say na all Chinese go go fire? Na lie. You want tell me say na all South Korea go go hellfire? Na lie. What are we talking about? Make we dey tell ourselves the truth. Enough of say God. God can never help us. God only help those that cry and do the right thing. So I say, I'm speaking as a theologian. So we should stop waiting for God to do for us what we can do by ourselves. Una do well. My name still remain Apostle Alfred Oyinosa. I don't want to vex this morning. I will continue from here this evening. Una do well when I take share the broadcast because all this matter concern, it will affect everybody. Talk am as e be. Una do well. Father, we say thank you for the broadcast. Lord, help our people to stand up to do the right thing. We want to say hallelujah to your name. Let your mercy and blood speak for us. Lord, help us to stand up to take the bull by the horn so that our nation and state will change again. Thank you, Holy Spirit. Blessed be your holy name. In Jesus' name, amen. God bless all of you now. We'll see you later in the day. Now do well. Now wey you don hear from Apostle Alfred Uyinusa, let us know wetin you think for this matter. Go to comment section, make you put am for there. And make you also help us share this video to friends and family. If you never subscribe to Dan AIG YouTube, abeg, try make you subscribe so that make you for dey current with the things wey dey happen for Nigeria. So make I leave you now, make you help us share this video. Thank you for watching Dan AIG YouTube.